Geujeuet ladôm nyang peugah lom. Imum traweh sang hanjeuet ayat laén, lodeh-lodeh sot ikeue, kulhu tiep malam. Nyan nyang peugah nyan hana muphom. Nyan mat bak punyueng keunoe jak sigoe kulhu 10 juh. Ha, nyoe kukheun Ar-Rahman, ka keunoe ka woe bak kah. Saidina Utsman, meunyoe seumayang sunat witir gobnyan dari Al-Baqarah An-Nas geupiôh. Ék embuk nyan. Al-Baqarah An-Nas geupiôh. Itanyoe kon kulhu phon, ha, Falaq dua, An-Nas keulhèe, Allahu Akbar. Saidina Utsman, Al-Baqarah, An-Nas geupiôh. Ha, nyang ban-ban salat sahabat. Maka jih hana meudawa ureueng nyan. Itanyoe nyang model seumayang dua rakaat nyang le that meudawa. Ha, makanya nyoe baca Quran nyang geuyue perbanyak baca Quran. Artinya nyang gadôh pahala puasa lom mengupat fitnah adu domba. Nyoe gadôh pahala puasa.